Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, sebelum ipammulai acara takziah ta iwenniwe, uwillau silokko ininnawa madeceng untuk pada mabbaca si surah Al-Fatihah. Mari Bapak Ibu untuk bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Kita kirimkan pahalanya, patappangi appalanna lokko ri alena tomatoatta almarhumah Hajjah Ruqayyah. Mudah-mudahan insyaallah ri lalenna kasi engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipaluangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. Bismillah. Alhamdulillah. Ya kena. Surat. Amin. Tapi Pak Ibu mabbahasa Ogi kaga atau mabbahasa Indonesia kaga atau mabbahasa Inggris kaga? Ya? Oh, iya. Oh, campur ban. Oh iya. Oh iya, campur ban. Oh, bahasa India kamu? Oh iya. Oh iya. Iya, lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah kita semua yang hadir, Pak Ibu, idi maneng engkai hadir ye akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alenai tomatoattae Ibu Haji, melo maneng moi ola, Pak Ibu. Apa yang sudah dilalui oleh Ibu Haji, semuanya kita pun akan lalui. Cuman kita tidak tahu kapan, di mana, appanna, kenroki, kegaki, itu adalah menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko to melo bicara amateangnge, Pak, aja kita makkutana okko sanro. Iya. Doki makkutana di tu anu, tau sanro. Iya. Pak, biasa toje tu engka tau namu amateanna nassanro to. Deto gaga ko endekang. Jo. Deto gaga. Nasa sanro, mengapa mite iyaku? Kira-kira njo pa ku mate? Makkeda sanro, iyaku lagi ditukusi. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja takkutanangi okko sanroe, tapi buka Al-Quran, kata Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Mallago ka, Pak Ibu. Saba ero wettukku anana, biasa matoka magguru mallago rumai. Iya. Cuma ero wettukku anana, yakko takkala menre saddakku de naulle noe. Iya, biasa ya lappi adde nanno. "Wa likulli ummatin ajalun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya manusia itu engka na batas orengngi naseng Puang Allah Ta'ala. Kita semua ini sudah ada batas yang sudah Allah berikan kepada kita. Jadi ajal itu bahasa Arab, ya. Batas artinya. Nah, iyapo idi ipabbasa Ogi ni aro gagai, ipabbasa Endekang. Mate anu, oh, nadapi memang itu jalanna. Biasa kita? Ternyata ajal itu bahasa Arab, Besti. Iya, oh, Besti. Ternyata ajal itu bahasa Arab. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Mapalaki duit tau ya? Oh, kadera. Oh, iya, iya, iya. Ya, sudah deh, sudah pakan jaki lo sudah tak. Iya. Kamu kadera apa aja kita tutup, Pak. Mama ita kayak kuat aja ke, Pak. Tak 2 jam nggak? Iya, tapi milo dampo maraja. Iya. Kira-kira tamo ki ga lettu tette 11? Tamo ki? Ayo, Bu. Tamo ki lettu tette 11? Ya, ko tahang itu dah, sudah nih melo karewa ya. Bela bola aku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," Iya ko nadapini ajalenna, nadapini batas pura kolekko naseng Puang Allah Ta'ala. Apabila sudah sampai batas yang saya sudah berikan kepadamu, kata Allah, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak akan bisa dimajukan, kata Allah. De nawedding ipamaju, makkotoparo de nawedding ipamundur, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuene alena Ibu Haji. Alena Ibu Haji meninggal di umur, siapa tu, pira tu umurna Ibu Haji? Oh, 64. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittin wa sab'in." Sesungguhnya umurnya umatku itu, kata baginda Rasulullah, antara 60 dan 70 tahun. Apa berapa? 60, 70 tahun. Iya. Jadi, ko onnani pulona taung umuruta, Pak Ibu, tapi itajeng mani oto pasangke. Iya. Nasaba makkedai Nabitta, bennengngi ase ki ase, ase, iya bobo, padi. Makkedai Nabitta, iya ko onnani pulona taung umuruta, Pak. Makkedai Nabitta, bennengngi ase ki, bobo ki, padi ki, sangking-sangking ammennang itu. Untuk dipanen. Iya, melo naki panen. Jadi, ko onnani pulona taung umuru, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Na de mopa to sadar, tabe. Opa. Opa. Matinro ki. Apa? Jangan su. Iya, ko onnani pulona taung umuru, Pak. Na depa nengka to lo berjamaah ko masigi, apa tu melo tatanya? Nengka to tau, Masya Allah. Wa, apa nengka to massempajang? Nasaba engka moto matu. Engka ro yanu, macoa mani nalo massempajang. Engka moto matu, engka moto matu, mate. Jadi, massempa-sempajang. Tapi, Pak, onnani pulona taung umuruta, pakanjaki ni. Iya. Iya, ko engka elektong bunda wae pappisauni ro majjoge-joge de. Ibu. Ibu. Pappisauni. Iya. 70 ni taung umuruna wae, olo iya natu isillo dakmu parakai. Isillo ni coba joge-joge sikira. Tapi itu kapang gaga kuende kade. Alhamdulillah. Iya. Nala de cedde to gaga tau mengaku. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alena Ibu Haji nadapi ni. Iya. Nadapi ni batasna pura elengi ko Puang Allah Ta'ala. Namu pekoki batena mappuji lakkainna. Kamu apa lakkainna? Oh, malolo? Mboi, mboi, mboi. Oh, iya, tai, tai. Oh iya, malolo. Namu pekoki batena mappuji Pak Haji, oko Ibu Haji. Namu pekoki batena mappuji anakna, namu pekoki batena mappuji keluargana. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nasaba magi, nadapi memang toni jalanna. Na iyatona itu tabe, iyatona tu sipa'na malakal maut dua. Dua tu sipa'na malakal maut, temmappisabbi sibawa temmappatanyi. De'na makkutana malakal maut. Bennengngi makkutana malakal maut, na de'pa namate alena Ibu Haji. Nasaba ri wettunna engka malakal maut, Ibu Haji. Kawita satai, pasti makkeda Ibu Haji, daung jolo yaku. Sappa-sappa jolo parewa masigi aku tiba cocok buru. Sejila jolo tau, tapi tidak, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko nadapi ni ajalanna. Tidak akan bisa mengcancel daripada keinginan yang sudah ditakdirkan Allah. Sessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir, tapi tanpa engka melo sampaikanki. Aja tapopoi ya. Rahasia ya. Engka siddi pakkasiwiang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah. Siddi pakkasiwiang, satu amalan ini mampu menunda kematian. Ustaz, sadar moko aja itu. Dia kerja paling napun baru-baru mau itu baca itu ayat. "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada ajalnya. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapi ajalanna, de nawedding pamaju, de nawedding pamunduru. Mapa sih jangan kama ko tu mupau tu, kama ko kira pasti. De? Oba. Oba. Apa ini tadi nasaba apa? Oba. Mapa sih jangan kama ko tu mupau tu. Maka engka siddi pakkasiwiang, ada satu amalan yang mampu menunda kematian, tabe Pak Ibu. Engka siddi wettu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu, kenal Nabi Ibrahim? Iya ko Abu Bakar Siddiq kenal? Engka to pura kutanai, makkeda kenal Firaun, naseng kenal, Ustaz, makkeda kau. Melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun te. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yakko bolana, Pak Ibu. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tama kala. Masya Allah. Pemuda kallolo engka ko bolana Nabi Ibrahim. Ipatudang ko Nabi Ibrahim, tudang ko na. Akkareba tu, makkediro kallolo, ya Nabiullah Ibrahim, insyaallah, meloka kasi botting baja tette asera, upuminasaki hadirki kasi baja okko bottikku, ya Nabiullah Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, oh iya na, insyaallah. Baja tette asera di, ele, insyaallah. Lisuni lapong kallolo. 10 menit kemudian rewa'na iya kallolo iwe, lisunna iya kallolo iwe. Setelah pemuda ini, 10 menit dia tinggalkan rumah Nabi Ibrahim. Engka si tau makkotto pintu. Cek. Cek. Oh, makasih. Salim. Oh, iya, iya. 10 menit kemudian setelah pemuda ini meninggalkan rumah Nabi Ibrahim, engka si tau makkotto pintu. Iya, daripada kuparuki sina mate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina itu. Nasanga iyaku. Iyaku ina, ina iyaku. Lai nabukka pintunna Nabi Ibrahim. Monini pintunna marakkai. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Masya Allah. Makkeda malakal maut, "Iba, Ibrahim." Kan iya tu ko Ibrahim sanganna tu tauwe dua mi tu asenna, ko tania Iba, Ibora. Malaikat maut dengan Nabi Ibrahim itu bersahabat, bahkan semua nabi dan rasul Allah, Pak Ibu, masahabat sibawa malakal maut. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masahabat. "Iba." Makkeda Ibrahim, "Apa tu?" "Niga ero nakallolo engka ko bolamu?" "Ah, ko tu si bali bola he, perbatasanna kota e." Jalan ceritana ro. "Magai, insya Allah baja tette asera melo ikasi botting, nobbi ka baja." Makkeda malakal maut, "Iba, iya naleppakka okko bolamu. Melo ka pudangi, saya ingin sampaikan kepadamu ya Ibrahim." Makkeda, "Iyaro umuru'na kalloe, de' nanadapi ilettu baja tette asera. Jam 8 sebentar malam, mesti saya eksekusi," kata malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Namu tu cule-cule na, apa disanga tu cule-cule na jama-jamakku te?" Ih. Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaji, Ibrahim, melo ka lisu iya. Engka tugas naleng Puang Allah Ta'ala." Labe'ni madde malakal maut, mappikkiri Nabi Ibrahim. "Baik, kupudangi jero kasi kalloloe, makkada botting ko masiga na. Supaya mupirasai moi botting parue." Tapi, ai, aja bawang. Nabi Ibrahim menunggu sampai jam 8 malam. Natajeng tette 8 wenni, de'pi gaga berita. Natajeng tette 12 wenni, de'pi gaga beritana. Natajeng subuh, de'pi gaga beritana. Elei tette 8. Engka si tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Malakal maut siro." Nabukkai pintunna Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. Akkada ko melo ko jitu cabu nyawana tette 8 anjo ko na mate." Tette 8 ni jele. Apa kata malakal maut? "Iba, iya naleppasika okko bolamu partner. Ri wettunna melo ka cabu nyawana ro kalloloe wenni, natahanni limakku Puang Allah Ta'ala." Apa kata Allah, "Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda kematiannya 70 tahun yang akan datang." Masya Allah. Ditunda. Ibu. Oh, Ibu. Ditunda 70 tahun, Besti. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Apa yang dia lakukan sehingga ditunda kematiannya oleh Allah? Makkeda malakal maut, ibu, ketahuilah wahai saudaraku, ri wettunna lisu pole okko bolamu tu, leppangi okko masjid apa sanganna te? Al-Kausar. Masjid Al-Kausar, endeka massidekka. Jalan ceritana mite. Gara-gara massidekkai sampai ditunda kematiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tahu, Pak, ya. Wedding jaji, Pak, Ibu. Ibu. Oh, Besti. Wedding jaji pura manenni menre akkatta. Wedding jaji pura manenni menre. Wedding jaji Puang pura manenni menre asatta okko limanna malakal maut. Tapi ditunda oleh Allah. Nasaba massidekkaki. Tabantu bali bolata, tabantu selessuretta sampai ditunda. Tidak ada yang mengetahuinya, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Malakal maut, aja muala nyawana itu, jamaah Masjid Al-Kausar enre katu. Kamu jual muala nyawana. Makanya malakal maut ditunda ke Puang, iya, kutunda itu. Siapa tahu, Puang, 2 tahun. Nah, 2000 tumi ji itu. Pak, iya itu idi patuli meloki tama suruga, tapi apa? Nah, iya tona, Pak, ko to melo mabbicara perkara sedekah, Pak, Ibu, tabe, tabe, Pak. Iya, ko to melo mabbicara perkara sedekah, mapa jero ko to melo lo masigi itu dipilih ro duit kami nak bicu, ya, betul? Oh, Pak. Oh, Pak. Mapa ro ko meloki lo masigi e, tuli pilih di kami nak bicu. Engka sidi biccu, ipilih sekami nak majai tappa ne makaluju, bonya. Betul? Iya, ko dui matto, apa, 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 maiko, maiko na cucu, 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 maiko. Dui matto te. Tapi iya ko dai bonyo dibawai dulu di Masjid Al-Kausar. Amma koro, Pak. Itu kapang gaga ko enreka. Makula tu tau. Iya. Digaga kipas ko enreka. Ya? Oh. Oh, iya. Masuk kuro iya, iya ko mamminyak ni tappana Ustaz, sibici ni. Ada kipas Ustaz. De apa je gaga perasaanmu je. Tuli lulu ni, lulu ni pusai, lulu ni de mumah gaga perasaan. Jadi tabe, Pak, tania tu belo-belo, iya suruh bang, Pak, tania tu belo-belo, iya. Pasusu pusa iya ko engka acara na de gaga pengertian tuan rumah. Tabe, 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 tabe. Takkaboro karo culi-culi ma. Iya, de mau pana kedo. De kusseng makkada bahasa aga je melo walekki tu nangka kipas. Apa ini sudah ini? Dong, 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 dong. Insya Allah, tette asera paja nak, Dek. Tette asera. Namanya makula itu tahu mesti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, melo mala kipas. Baik, baik. Aku tu melo bicara passidekka, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Al-Kausar enrekang," kata Allah, "berinfaklah, bersedekahlah sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi massessekale tumbu, apalagi tau, pakolimu, pakolimu, pakolimu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau, kata Allah, "Engkau akan memanggilku, hei orang yang bersedekah, engkau akan menyesal," kata Allah. Tau massidekkai lagi massessekale, Pak Ibu. Iya. Engkau ketika meninggal dunia, kata Allah, akan memanggilku, fayaqulu Rabbi, fayaqulu Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, hidupkan saya sebentar saja, ya Rabb. Tapatuoka cinampamu, makasih, Puang. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Iya. Oh iya, ini kipas. Tajeng, ya, tajeng jolo kipas. Ya. Oh, mabela. Maponco si kaballe mesti. Ayo, ayo, ayo. Iya. Iya, taro ni, igas ni lo. Maka Puang Allah Ta'ala, engkau akan memanggilku, fayaqulu Rabbi. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Makkeda malaikat, melo ko maga? Fa asaddaq, kenapa ka melo massidekka we? Sikuai tana loka masigi e lalo celengangnge ko eloku de muna nangka muappatama. Ya Allah, hidupkan. Kata sela-sela to. Ya. Nappa ni sadding manyameng, nappa ni melo kugas tappa. Tappa masih lasika. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, mareppa ladde ni tuan rumah. Aja, aja tuan, aja tu mareppa. Iya. Oleh kada iya tuan rumah ini gaji mobil stasi. Ini waktu perintah. Oh, lo nasengi Ustaz Enrekang ini yobbi. Oh, macet. Baik, Bapak Ibu, saya ipalanjut ni. Ya. Makanya mereka melo ko maga? Fa asaddaq, melo ka massidekka, Puang. Magi ro tau matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, naillauwi tuo okko Puang Allah Ta'ala cinampa mua. Nasaba melo massidekka. De namelo lisu massempajang. De namelo lisu mappuasa. De namelo lisu lo Makkah, de. Tapi ya Allah, hidupkan saya. Weh, kan japa kacakke ni. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Ya, dah mutar-putar. Ya, ya, ya. Ya, kan jadi, wah. Apa ni saja makannya, ya? Buntu saja ngotak ko apa lagi, Pak? Ya, ya. Masya Allah. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala sidekka menekku. Iya. Karena engkau ketika meninggal dunia, engkau akan meminta kepada aku untuk dihidupkan. Magi ro tau matewe naillauwi tuo okko Puang Allah Ta'ala, lisu massidekka. Sebab nanti ketika kita sudah meninggal dunia, Bapak Ibu, pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur kita adalah appalanna sidekkae. Nappa naki masessa kale, we. Eh, Puang. Eh, nappa kaje pale appalanna di bonyoe, Puang. Di situlah penyesalan kita ini manusia, Pak. Ya Allah, palisuka Puang, nappa ka melo massidekka 100 sebbu. Ya Allah, hidupkan saya, nappa ka melo massidekka 500 sebbu. Nappa ka melo lisu balui galukku. Eh, Puang, palisuka, nappa ka melo lisu balui ulawekku. Makkedai malaikat, aja namulisu balu ulawemmu, Bu. Purani nabalu lakkaimu. Nalai modala. Eh, salah gitu. Modala usaha. Iyaro wassele'na usahae, nabbineangi. De supaya makanja-kanja perasaatta ro. Kangko makkedaka nalai modala usaha, modala kawing kam pasti maja perasaatta, Bunda Besti. Tapi ko makkedaka nalai modala usaha, wah, oh, alhamdulillah. Tapi iyaro wassele'na usahae, nabbineangi. Nappa ni melo lisu balu lawanna de'na. Makanya di situlah penyesalan pertama kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Meloki lisu tuo, nasaba meloki massidekka. Ini yang pertama, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sulu-sulu malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tolisu silokko ri amatiang. Iya. Jaji alena almarhumah Ibu Hajjah iye, tapi Masya Allah, tau salama, Pak Ibu. Saya yakin demi Allah, beliau almarhumah Hajjah Ruqayyah iye, insya Allah husnul khatimah. Eh, mapanangka Ustaz? Iya. Amin ya rabbal. Satu. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Nigi-nigi tau pura pajokkai palejjai ajena di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah, dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Satu, surga, dan yang kedua, insya Allah dijamin matinya oleh Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Iya. Saya yakin alena Ibu Aja Ruqayyah pole di Mekah, di. Kan tidak mungkin ngaji ko de'pa napura Mekah. Makanya tabe, oh besti, pole manenni Mekah? Pole ni. Pole ni. Tabe, tabe Pak, Ibu, silessureng, tabe, iyaro de'pa nangka napole Mekah, tabe, tapassai aleta lo Mekah. Tapassai aleta lo Mekah, Pak. Matega mati na de'pa nangka taleje Mekah, sesekali gitu. Saya yakin kita semua yang hadir ini, Pak, mega maneng je duitta tu. Iya. Iya. Mitau mi je ko lisu ki de' gaga balanca. Kama koro mayo. Tabe, tapassai aleta. Oh, Ibu. Iya ko lisu ki matu pole matasi puda memang ni bapakna, Pak. Ya kalau di anu di Makkah umrah. Makkeda bapak elo na ko niga je macakko. Ustaz, iya tole Makkah, Ustaz, dui maega, Pak. Tabe, Pak, salah paham itu. Tania to megai dui'na lo Makkah, tania. Iyaro jolo. Tapahangi makkeda tania to megai dui'na lo Makkah, tapi iyaro tau lo Makkah, tau yobbi ko Puang Allah Taala. Apa nangka Ustaz iya? Maka ega tau pappole Makkah de' gaga dui'na. Apa nangka? Iwajakan. Betul? Termasuk saya, Pak Ibu, Pak, akkadua na pole Makkah, Pak Ibu, anugerah. Iya. De' gaga dui. Itu siapa? Tapi iya ko naobbiki Puang Allah Taala, makkeda gurutta, kalau sudah dipanggil oleh Allah, akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bagaimanapun caranya, Allah yang punya cara, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Makanya tabe, iya ko meloki masiga naobbi Puang Allah Taala lo Mekah, tabe, engka paddoangeng napagguruangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya natabawa rewa. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tapalami. Yo, Pak. Hah? Oh iya, tapi di setiap sujud terakhirta, Pak Ibu, melo togi ga massempajang sunnah, yarega massempajang parellu, jangan pernah melupakan satu doa ini. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, insya Allah di setiap sujud terakhirnya, maka dia tidak akan meninggal dunia sebelum dipanggil oleh Allah, menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Doanya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni. Hei. Hei. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tapalami? Tapalami? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tapalami? Ya konjo patapalai tabehe yang biasa nonton YouTube, insya Allah. Malam ini takziah kita almarhumah Ibunda Hajjah Ruqayyah didokumentasikan oleh channel YouTube. Nama channel YouTube-nya adalah Nukman Besti. Masya Allah. Yang biasa nonton YouTube, tabe, matu ga, yarega baja ga. Nukman Besti. 1-2 hari insya Allah kita akan upload di YouTube. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti, subscribe. Ya, deh, terima kasih banyak yang berniat mensubscribe channel Nukman Besti. Amin ya rabbal. Utajang itu. Jadi tabe, setiap sujud terakhirta baca ki iya paddoangengnge. Allahummarzuqni ziyaratal. Ustaz, diapala memang itu makkokkoe, Ustaz. Tapi pas pura ki manre panada, ya iya kaluppai. Ya? Panada kan? Panada? Panada iwanni? Apa mi je tu bepana ko to matasi apa, Ibu? Iya ko tania jalangkote pana. Iya ko taeng panada cantik ma. Iya ko taeng cantik manis risoles. Ya betul. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, Ustaz, iya konjona diusengi tu bahasa Arab, nah Ustaz. Iya, ko de tolle mapa le bahasa Arab, namun dah jangan sampai loki mabbarajama aku masih Al-Kausar. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah. Oh, nappaki mappikir. Allahumma Allah. Oh, menre ni Pu Imang. Allah. Allahumma. Apa tu nasanga tu Ustaz Besti? Allah. Melo ni mabbarasalla Pu Imang, nambah sisengi doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allah. Masya Allah. Iya, ko de tappa le bahasa Arab na, Pak. De tappa le bahasa Arab na, Ibu. Wedding tappa bahasa Indonesia. Iya, konjo toto seng itu bahasa Indonesia, tappa bahasa ND kan? Iya, kita mani. Ya Allah, talenga kasi dalle Puang barawaddika massiara okko tanah haramta Madinah makkotoparo Makkatul Mukarram. Tapi jangan dijaharkan. Tapi ilalang ati. Kapan tapassu, Bunda? Puang, alenga, oh, de nasa sampajang. Tapi ilalang ati. Ustaz, sangka ka maponco-ponco ni, Ustaz, malampe mopi. Tapi Pak Ibu, tangkalingi Bunda. Dek, tangkalingi, sisemi pakkulingi, engka maponco na napagguruangi gurutta. Agaro, iya ko sujud naki terakhir taponi. Subhana rabbil Allah bihamdi, subhana rabbil Allah, subhana rabbil Allah. Eh Puang, meloka lo Mekah. Allahu Akbar. Tapalami? Eh Puang? Eh Puang? Meloka lo Makkah. Allah. Tapi laleng ati, laleng ati. Iya ko iya de mopa tapahangi Pak Ibu, buntu tu. Maponco ladang ite. Eh Puang? Meloka. Oh, insya Allah. Barang siapa yang istiqamah membaca ini, tabe-tabe, napagguruki gurutta Haji Muhammad Yusuf, dahului dulu dengan sholat, massalawat ki jolo, nappa tapau iyaro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu, meloka lo Makkah. Allah. Ilalang ati. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tania to megai duit nalo Makkah. Yang dipanggil oleh Allah adalah itulah yang dimampukan oleh Allah. Angkar baik, bali bolaku baik. Maka ego tu na tellu tingka bolana lettu makkokkoe de pa napole Makkah. Mapa nangka Ustaz? Cina. Apa ya? Hah? Oh, mana? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi alena almarhumah Ibu Hajjah Ruqayyah, Masya Allah. Tennaki lakkainna, tennaki keluargana, anakna. Pasalama alena ibunda tadi. Bahkan alena iwanne Ibu Haji. Masya Allah, malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapa je nakua je loanna je kuburuku e? Mapa je nakua je taranna je kuburuku e? Apa kata malaikat? Ya, Ruqayyah. Keluargata, lakkaitta, anakta, napasipulu-pulungengngi tau. Narampeangngi ayatna Puang Allah Ta'ala, nabacakangngi ayat-ayatnya Puang Allah Ta'ala. Itulah yang menjadikan Allah meluaskan kuburanmu, inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburanmu. Makkeda alena Ibu Haji, weh, terima kasih banyak sayang. Sarangnge. Sarangnge itu ucapan kasih sayang loh. Tapi malloga ka, di malloga ka. Iya. Daripada iya ronggotae, Mangkasa sibawa Ogi siruntu okko Jakarta. Kan itu okko bahasa Mangkasa makkeda ki gamana ni makkeda ke maeng ngaseng. Lettu okko Jakarta makkeda ro Mangkasa. Ini teman-teman pada ke maeng ngaseng sih. Makkeda toni ro Ogi e. Mungkin pada lo maggolo kali. Biasa ya mau kepe. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alena almarhumah Ibu Haji, Masya Allah, salama. Ustaz, mapa jero yello Makkah iyaro begitu diistimewakan oleh Allah? Satu, barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, akka cicemmokki massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, akka 10 pi sebbu okko Masjid Al Kausar napappada appalanna. Akka 10 pi sebbu. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, mesakkali, pisseng, Iya, satu kali. Pisseng. Tania pissong. Ya, ko pissong balsam. Pisseng. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram satu kali, iya pa napada apalanna iya ko sempajang ko masigita akka 100 pi sebbu. 100.000 kali. Terus mutu disanga 100.000 kali, Pak. 100.000 dibagi 365 hari, hasilnya adalah 27 sekian. Iya. 273 koma. Maka dia, Pak, matematikai bulatkan menjadi 274. Apa itu 274? 274 taung massempajang issa tau okko iwe. Sisa massempajang okko Masjidil Haram. Nampa pada apalanna. Makanya, Pak, itulah sehingga orang yang pernah ke Tanah Suci diistimewakan oleh Allah. Surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tahu, Pak Ibu, ya? Iya ko to mate na, Pak Ibu? Engka tellu tu tau mantara kinasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatba'ul mayyita salasa. Iya. Ri wettunna purani idio alena almarhumah Ibu Haji, purani pawalungi, purani sampajangi. Nasaba tau makanja alena, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai Nabitta, iya ko tau makanja mate, naillau yokko keluargana, "Qaddimu Qaddimuni. He, lakkaikku. He, anakku. He, amorekku. He, puceng." Langsung tadi sangat puceng. Ya, sapi saya. Puceng. Qaddimuni, qaddimuni. Pasigakina, pasigakina, pasigakina ubawa. Iya ko tau makanja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wettunna purani sampajangi alena almarhumah Ibu Hajjah, napodangngi keluargana, cuma jo mo de yang kalinga, Pak Ibu. Qaddimuni, pasigakina. Kenapa? Karena sudah diperlihatkan kenikmatan surganya oleh Allah di alam kuburnya. Alhamdulillah. Iya ko tau makan. Iya ko tau makan. Tapi sebaliknya, makanya Nabitta, "Wa in kana ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate. Terus mau tulis sana koro-koroang? Tau maja sipa? Mega bom. Tabe, aja tapandang enteng itu bombe-bombe, Bunda. Tabe mapparengngerang, Bunda, iya apa je itu urane, de tu parengngerang ko masalah bombe-bombe. Iya apa je itu makkunrai itu mega si bombe. Iya apa tu idi urane, tappa si jamur bani. Baik, baik. Oh, Besti. Makanya Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah. Siapa mereka? Qati'ur rahim, mereka yang memutuskan tali silaturahim. Inai kabombena. Oh, de gaga. Oh, nah, la de sigaga tau mangaku. Tapi mapparengngerang, Mang Bunda. Iya, ko lisuki matu pole mattasia, Bunda, tapi leppa memang ni ko bolana, tette memang ni bolana. Assalamualaikum. Ina itu ya, kui Ratna. Contoh, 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 te. Contoh, contoh. Mau itu disangai Ratna. Nah, ini, ini. Ina itu ya, kui Ratna. Mengapa ko Ratna? Tersadampa-dampa, Besti. Boleh kita maringkalinga ceramah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah, mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Weh, ya, dampa, Kak Bestia. Weh, Ratna, lisu, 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 lisu. Sulit, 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 sulit. Pangkat wajib tu tau, Pak, melo ki millau dampeng mendari, tapi de na melo millau dampeng. Engka to, tabe iya ko pura naki mannia melo-melo dampeng, na de na dampeng alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala itu. Selesai. Jadi, siap mau kile pamatu. Onna nasa, "Tai, Ustaz. Magarga siap sing, Mas, terus. Siap." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Wa in kana ghairu salihah, makkedai Nabitta, iya ko tau maja sipa mate, tau maega bombena mate, baine tuli nagerra-gerra lakkainna mate. Mapparingerrang sika benda, Dek. Pak Besti. De nawedding maloppo saddanna makkunrai, okko saddanna lakkainna de nawedding. Masa loppo. Opa. Opa. Semangat ki, Pak, kue wakki ni. Saya yang mewakili suami yang teraniaya malam ini. Na pada-pada manemui je tu, Pak, anu ta, Pak. Pada-pada manemui takdir ta tu, Pak. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna. De nawedding, nasa loppo. Wedding mo maloppo saddatta ko yolona lakkaitta, iya ko lakkai bali. Tau taru? Tapi iya ko de Bunda tabe. De. Iya. Aja tagarra-garra lakkaitta penuh dengan kelembutan. Ayo. Iya tu Ustaz, saya ko maccarama itu istri, istri, istri. Kapan suami itu disinggung? Betul? Betul? Tabe, tangkalinga ya. Oh, Ibu. Meloki ga tama suruga? Goncinna surugana bainewe. Engka yoko lakkaitta, Besti. Kunci surganya seorang istri ada sama suami. Makanya hargai dia, muliakan dia, hanya menggarra-garrai. Iya, manenna iya. Weh, cocok laddan iya itu. Ala deceng, memprotes sih. Ustaz, pekko dia ko lakkai gara-gara ki. Tidak disinggung dalam Al-Quran, tidak disinggung dalam hadis. Aja jolo, aja jolo, he. Aja jolo kara, iya, iya, cocok ni itu Ustaz, itu istri, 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 istri. Angkalinga jolo. Itu mega protes ni. Oh, Besti. Iya tu idi makkunrai tidak bertanggung jawab nanti di hadapan Allah, tidak. Massempajang ki Bunda Besti, de na massempajang lakkaitta. Istri, noco alang, tidak bertanggung jawab. Istri tugasna tellumi. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, taat kepada suami, tadkhulunal jannata bisalam, bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda mau masuk. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin, amin, apa tuli magarra-garra lakkai. Tapi mapparingerrang ma Bunda, Dek. Yang diambil hati mapparingerrang. Tapi ini, Pak, Opa. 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 Tapi, Pak, ini, Pak, massempajang iya, de na massempajang ibu. Ipalu-palui, Pak. Ipalu-palui. Kita yang bertanggung jawab di hadapan Allah. Massempajang ki Puang, massempajang ibu, tapi jona massempajang ibu, anae. Kita ini yang bertanggung jawab laki-laki, Pak. Ini, Pak. Istri, tidak. Makanya cuma disuruh memuliakan suami, taat kepada suamimu. Saya kalau bicara suami istri, Pak, emosinya mato kami, Pak. Iya, iya, boleh. Apa mula iya le isalai bola? Lettu ke ko kantoro e na cairi ki bos e. Lisu si kela bola, na cairi si kemene, kapan kita ini merdeka, Pak? Apa? Sampai di kantor bos marah-marahi kita ini. Apa dia tuh, Kom? Apa kerjamu? Lettu ke ko bola. Bola gede sih, Kom? Apa semuanya? Kita bukan kakai. Tidak merdeka. Kapan? Nama tene matopi, napa ki merdeka je? Masya Allah. Betul, betul, betul. Masya Allah. Di, Pak, di? Dia kena apa? Dia kena apa? Makkana loyo manekki. Baru itu kong kemana bainena jadi. Masya Allah. Tahu, tahu. Mapparingerrang, Bunda. Oh, Besti. Oh, Besti. Meloki ga pada Siti Khadijah? Terakhir nih, terakhir. Oh, ini. De to je kupaja, kuita jakku. Oh, Besti. Oh, Besti. Meloki kepada Siti Khadijah. Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Maittani matena Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh beliau. Padahal ko melo pikkiriki, Pak, iyaro Siti Khadijah akkatellu janda. Macoai 15 tahun okko sibawa Nabitta. Tapi maittani matena Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Ibu. Ibu. Apa rahasianya? Tellu. Satu, iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah makan sendiri. Tuli natudang-tudangang lakkainna ko manre. Akko mokki. Iya. Iya, iya, Pak. Ayo aja nangka ya Bapak kara dek. Aja na. Aja, aja dia makko banget kok. Memang aku ni. Oh, Besti. Tatudang-tudang amo, iya. Wajar Bunda, depa to mate nallupai ni lakkaitta, Besti. Oh, Besti. Tabe, iya tu ko manre ki nangka ki tudang-tudang tu, wih, kanja to tu, Pak Bin, masya Allah. Tapi iya ko manre ki na de ki gaga lo ma Facebook mi ko ma TikTok ki. Hehehe, ilalang ati tangka iya, mbah, ko mokko tu. WhatsApp ka ko tu matu. Cai, cai. Tatudang-tudangang, Bunda. Itulah yang dilakukan oleh Siti Khadijah. Bahkan yang istimewanya Siti Khadijah, iya ko cappui nanrena Nabitta, alena sesekali dia suruh. Akko mokki karo. Lupa ini, aku lakkai. Yang kedua, tapi Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah, Bunda. Nasaba iyaro Siti Khadijah de namelo minung iya ko tania bekas kacana Nabitta. Akko mokki. Sih. Masya Allah. Ya, apa jadi di baineta? Pak, ini naik kaca teh, kacaku. Ai. Ya lupa ini. Magi napuji uranewe, Pak, Ibu? Ibu? Oh, Besti? Magi napuji uranewe minum kopi, kuat kopi? Apa mau? Kenapa suami suka minum kopi, nongkrongnya sampai berjam-jam di warung kopi? Tahu rahasianya? Depa to tudang. Ya, Pak, oh, masuk, masuk. Baru yang melayani. Artinya apa, Bunda? Seksi ki okko mulai. Iya. Iya, ko napoji lakkaitta mita makkeda seksi, seksi ki okko mulai. Puaskan matanya. Iya, ko napoji lakkaitta mita makkeda mappake baju SMA, alliki baju SMA. Tapi aja mupake massu, Besti. Apa koko teh? Puaskan matanya suami, Bunda. Weh, suruga, suruga. Hei. Na depa dituturang ko loki warung kopi. Mau minum apa, Pak Haji? Mau minum apa, Pak? Teh atau kopi? Kopi. Itu sih. Kopinya yang panas atau dingin? Panas. Cek, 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 cek. Kopi panasnya yang manis atau yang agak pahit? Pahit. Cek, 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 cek. Kopi pahitnya pakai susu atau bagaimana, Pak Haji? Pakai susu. Susunya dicampur atau dipegang sendiri? Maksudnya, ipari-pannei, ipari-pannei, nappa itu kami. Aja, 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 Pak Haji. Maksudnya ya susu, ipari-pannei. Iya, maksud igar, icampur atau pegang sendiri, maksudnya takatenni ro, kagak enak, campur. Itu salah aja. Toli susu lo mati, itu tiasa rani lewat, Pak. Sini jangan dilakukan. Jadi, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka mari kita mempersiapkan diri kita untuk menuju kematian. Ke tanah suci adalah merupakan persiapan untuk menuju kematian. Hadir datang duduk kita di tempat ini, Pak Ibu, itu adalah salah satu bekal untuk menuju kematian. Ah, apa kau sesia? Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatnya melo ilo maringkalinga nasihat agama. Niatna melo ilo maringkalinga tasiah. Maka dia Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kakinya ke tempat ini, itulah yang menjadikan dia mudah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Itu, itu, itu. Hadis yang lain, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga tasiah, niatna melo ilo tuda-tuda maringkalinga nasihat-nasihat agama, maka dia Nabitta, appalanna tuda-tudanna ummatku, iya tu pada appalanna yang massempajang sunna sisebbu rakaanna. Alhamdulillah. Opa. Ayo lo, itu bapak. Opa. Opa. Loppe magi. Oh, bara ni. Oh. Apa tu nakande na bara? Oh, mande. Opa. Pura naki massempajang sunna sisebbu rakaanna? Aja na sisebbu rakaanna, Pak. Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, de. Jadi? Qabliyah ba'diyah lagi. Engka memang toji jamaah ko loi mabbarajama, naputara memang toni ro anunna sandala'na napangolo yolo na wattu wattu. Assalamualaikum, pura, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pita ki. Pade. Engka memang toji jamaah mau de tu kapa go gende kadi, de tu kapa gende ka. Alhamdulillah. Okko itu mega. Iya, perbatasan koi. Alhamdulillah hadir datang dulu di tempat ini, Pak Ibu. Luar biasa pahalanya. Nangka memang toje tau. Iyo, bio ko benen oba. Mengapa ko? Talo matasi di bolana ya, Ibu Haji Rukaya. Ai, kita mo. Lo nako, ya lemo je tu tuli napakkuling-kuling ustaz ko matasi tu. Ya ko tania suruga neraka, lemo je tu napa ustaz itu. Lo nako. Maka dia benina, tolona je. Ai, asal nama ko ustaz. Maka dia benina sipoji ko. Ustaz biasa di je. Boleh penrang. Udah itu ustaz itu, selaku kullu nafsin za'iqatul, siddi mi ayatna itu ko matasi itu ustaz. Iya lem itu, kullu nafsin za'iqatul. Tapala mana tu? Nasaba wenni-wenni engkalinga. Iya, lemo ji tu napakkuli-kuli itu ustaz itu. Masya Allah. Ipakkuli-kulingaki tu lagi, sodding namalilu ki. Itu guys, lagi sodding apa? Untuk apa? Nih, tawi, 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 untuk apa ya, sodding? Ipakkuli-kulingaki tu lagi, namalilu ki. Sodding. Apalagi ako de, na iyaro agama ipakkuli-kuli memang, Pak. Iya. Agama itu pakkuli-kuli. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Kenal sih, saya serta. Nabi Nuh alaihissalam, Pak, 900 tahun madakwa, 900 tahun. La ilaha illallah. Bajanna si. La ilaha illallah, bajanna si. La, 900 tahun, pada pakkuli-kuli ya. 900 tahun. Siapa minta macio, Pak? Kurang. Apa sela-sela? Wih, tetap aja bayang-bayang kali. Aja tuh. Apa yang sih? Aku kalupai. Oh ya, Nabi Nuh. Iya, iya. Siapa minta macio apa Nabi Nuh? Kurang lebih mi 90 tahun. Itu artinya setiap 10 tahun hanya satu orang yang ikut kepada Nabi Nuh, Pak Ibu. Jadi mawatang memang tu maringkalinga cara magama, Pak. Oh, Pak. Pak. Masussa tu maringkalinga cara magama, Pak. Susah tu mendengarkan ceramah agama, Pak. Ya, ko tania hidayah, Pak, nalengi Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin hadir ki wenni, Pak. Iya. Seandainya bukan karena hidayah, Pak, masih nalengi Puang Allah Ta'ala, ai, namonro ki ko bolata manontong Iran na Israel. Iya. Tapi nasaba hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, mari kita selalu bermohon kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah. Jangan Engkau condongkan hati ini kepada kesesatan, ya Allah. Ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak Ibu, hidayah pammase nalengi Puang Allah Ta'ala wenniwe, mannennungengi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoniro kapang wala siparang-arang, Bapak Ibu aja nako makkutana maka ditambai piga tau de, yang jelas melo nappa aja. Tette serang. Melo misi jam. Pak Andi, sudah berapa menit, Pak Andi? 55? Kita pakai 5 menit untuk berdoa. Tabe Pak Ibu, tabe melo doa ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan. Apa nomor? Nama aja lo koi. Kok? Napa nama koi? Apa? Ya. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kita semua yang hadir ini Pak Ibu, insya Allah. Iya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini pada ki mantang kemenak nasinjai Pak. Mantang kemenak nasinjai Pak. Yuk bi makkatobba ko masjid Haim Asyik Andi Petarani Makassar engka tu Pak masigi maloppo ulunna. Okko Pettarani Pak, Haim Asyik. Yuk bi makkatobba okko Pak. Masya Allah, setelah berkhutbah dia menahkan menjadi imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nana menre Pu Imam. Makkeda jamaah, "Angngapa nya imang na tena nanai?" Bahasa Mangkasa iye. "Angngapa nya imang na tena nanai? Bara mate ku tae." Masya Allah, ternyata memang pura dicabut nyawana okko malakal maut dalam keadaan bersujud. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud, Pak, di tempat yang sama. Satu minggu kemudian, esso Juma, kallolo si mate sujud, Pak. Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengang i massa. Mate sujud matoro. Mate sujud matoro, esso Juma matoro. Tapi matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Male de celengang i massa. Mate sujud matoro. Mudah-mudahan Pak Ibu tabe kita semua ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Makanya reka Bapak Ibu, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah. Iya. Iya, ko engka tau kada tambai-tambai saseloki paressa itu panadae. Iya, ko makaddoni tu panadae, makkutu kadduana nabitti tu makkutu. Makanja tu di tidak-tidak. Apa? Tasuro sikatudang. Bukan nakadua kasanna itu mesti. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang alena tu matatte almarhumah Ibu Hajjah Rukayah. Mudah-mudahan kasirolonganna, insyaallah ya, dampung sininna dosa-dosana Puang Allah Ta'ala. Keluarga yang ditinggalkan suami, keturunan, anak yang ditinggalkan, insyaallah senantiasa diberikan kesabaran, ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Hajjah Rukayah, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana micue makkutoparo maraja, Puang. Puang, taubatu kasi kanjana almarhumah Ibu Hajjah Rukayah, ya Allah. Mega tu kasi ibadana almarhumah ri wettunna tuo, Puang. Tatarima madeceng kasi, Puang. Tapalapi-lapi sininna appalappang kasianna almarhumah, ya Allah. Tapancaji parana-rana, tapaloangi kasingki muru'na, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kimuru'ta, Puang. Tapancaji kasingki muru'na almarhumah Ibu Hajjah raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Eh, Puang, bahagiakanlah tidurnya almarhumah Ibu Hajjah Ruqayyah, ya Allah, di alam kuburnya, menanti datangnya hari kiamat, ya Allah, ya Rahim. Eh, Puang, kamu mabengkasilang kainna nasalaiang almarhum, ya Allah. Liwa tu napojinna bainena, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta Ibu Hajjah Ruqayyah, ya Allah. Palengngi sabbarakeng langkainna, Puang. Palengngi katabang mulai sininna paccamata ri lino, ya Allah. Eh, Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhumah Ibu Hajjah, ya Allah. Liwa tu napojinna indo'na. Siare-are tu eppona nasalai almarhumah Ibu Hajjah. Liwa tu napojinna nene'na. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta almarhumah Ibu Hajjah Ruqayyah, ya Allah. Tapancaji wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Tapancaji anak eppona, anak eppo yang senantiasa mendoakan neneknya, ya Allah. Eh, Puang, pada Puang, kasi Puang sininna dosa-dosana Ibu Haji, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin Bapak Ibu jamaah takziah berbahagia, demikian acara takziah kita pada malam hari ini. Kami atas nama keluarga almarhumah memberikan apresiasi dan penghargaan kepada Bapak Ibu yang telah membantu kami, yang telah memberikan praktik baik kepada kami, mulai dari prosesi fardu kifayah sampai pada acara takziah pada malam hari ini. Oleh karena itu, kami juga ingin mengucapkan mohon maaf apabila ada hal-hal yang tidak berkenaan kepada Allah, kami beristighfar, dan kepada sesama hamba, kami mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Sekian dan terima kasih. Nasrullah Fathun Qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.